saate poolt kantud Rava autor ja treenerid on Werner Mägi ja Kristin Juurma. Mis on akrojooga? Akrojooga on füüsiline ja vaimne haritus. See on kombineeritud jooga elementidest, sooritusest, akrobaatikast ja tervendavast kunstidest. Akrojooga on mänglev tantsuline liikumine, mida on inimloom tõenäoliselt harrastanud juba aegade alguses peale. Ja kes meist lapsena ei teinud lennukit? Palun! Sina puhud põhja tuli, ida tuli, erutelet, ida tuli, erutelet, kagu tuli, karutelet, kagu tuli, karutelet, lõunat tuli, erutelet, lõunat tuli, erutelet, edel tuli, erutelet, edel tuli, erutelet, laus tuli, lähtelet, laus tuli, lähtelet, veskari, veretelet, veskari,